Kai, hling than mơ̆ng gong anih bia pơdiăng ƀing trạm trung mặt trận B3 Tây Nguyên, mŭt tơm bruă bia pơdiăng triăm kơnăm gum djru kơ hling than ta, hơdôm thŭn hơkrŭ blah ayăt Mi. Ƀơi pin ia asanh, jing lĕ djŏp mơta truh hrơi anai, ăt dưi hmâo nanao amăng pran jua. Hơdơr glaĭ hơdôm thŭn mơ̆ng thŭn 1968 truh kơ thŭn 1971, mŭt tơm hrŏm hăng hơdôm grup gơyut ƀơi gong anih bia pơdiăng ƀing trạm trung mặt trận B3 Tây Nguyên, ơi Rơlan Kai brơi thâo. Tơdang mơ̆ng anŭn, hơdôm čơđen trŭn nao pơ pin ia asanh gleh tơnap biă, hlâo adih črâo čơđen hling than nao rơgao krong ia Pôkô, mơ̆ng Ia Khai truh gah kơdih dlê Sa Thầy čar Kon Tum hăng pơ̆t glaĭ. Yua huĭ kơ ayăt ƀuh yua anŭn, črăn lu bruă bia pơdiăng triăm kơnăm hling than, juăt bruă hăng amăng mơ̆t hăng hơdôm anih anet pơƀut amăng pin ia juăt iâu hơdôm anăn hơjăn mơ̆ng pơplih nao kiăng kơ pơdjăp rơngiao mơak. Ƀing mơi bia pơdiăng mơ̆ng 4 truh kơ 5 thŭn, pơpha 6 hrơi pơdơi sa wơ̆t, hrơi ƀơi ăt brơi nao, mơguah nao tlam glaĭ. Bi pin ia anai biă lĕ arăng nao amăng mơ̆t, tơhrơi arăng ƀu khĭn nao yua kơ tơhrơi ayăt blah kơtang, đĭ rơdêh pơr teo tui. Pin ia asanh jơlan sĭt mơ̆ng ñu lĕ pơdiăng hling than pơdiăng triăm, lĕ hrăm jơlan pơčuai mơ̆ng kơdư truh pơ Saigon hlâo, hling than ta nao jơlan anai. Tui ơi Rơlan Kai ăt hrup hăng anih dưi čih pơdơr amăng hơnăl ruai pơgru đưm pin ia asanh, jing lĕ arăt jơlan hơgŏm kual anih pă hăng čar Jlai, lĕ tơlơi dưi anih anai dưi ngă bruă tơdơi kơ thŭn 1954, thŭn 1964, dưi pơjao kơ mặt trận B3 wai lăng. Hơduah mă hrui ƀut lu ană plơi, ƀu huĭ kơ gleh tơnap săn drơi, mŭt tơm bruă ngă pơhing, truh sang pơdiăng triăm, pơwih kơ tơdron pơblah. Amăng anŭn, hmâo hling than Puih San dŏ iâu lĕ Asanh, djuai ania Jrai ƀă tơkeng prŏng ƀơi plơi Nŭ ƀơi Ia Khai. Thŭn 1962 Asanh mŭt ngă than, ngă bruă pơjao bia pơdiăng amăng jơlan hơgŏm. Hmâo hơdôm mlam Asanh hrăm hăng grup, gơyut pơdiăng rơbeh kơ 30 tal phŭn song, bia hơdôm rơtuh tal mơnuih, hăng triăm kơnăm rơgao krong ia rơngiao mơak, jing lĕ pô pơtruh song khĭn hơtai rơgơi thâo, hrăm anŭn grup gơyut hmâo hơdôm tơlơi gum pơčruh sĭt nik amăng tơlơi dưi mơ̆ng tơhan hăng ană plơi ta, hơdôm thŭn blan pơblah ayăt Mi gum pơtlaih lŏn ia. Ƀing mơi lĕ gong anih bia pơdiăng djơ̆ jơlan pơčuai kô tơpăn, bi Asanh lĕ jơlan mrô rơma. Hmâo lu jơlan biă, jơlan mrô dua pơwih brơi kơ tơdron pơblah Kon Tum, jơlan kô tơpăn lĕ glaĭ pơ čư̆ pah Jlai, bi jơlan mrô rơma lĕ pơwih brơi kơ ƀing trạm năm, jơlan jĕ Dak Lak. Tơdang mơ̆ng anŭn lĕ tlâo anih pơƀut triăm bruă tơhan mơ̆ng B3 wai lăng. Ƀing mơi truh pơ anai lĕ mơ̆t pơjao triăm giŏng tơdah hmâo tơhan djơ̆ rơka lĕ pơdiăng tơhan rơka pơjao glaĭ kơ B3. Ƀing mơi hmâo song măi yua anŭn ƀing mơi pơdiăng dưi 20 truh kơ 30 čô mơnuih. Bi Asanh lĕ gah yŭ hlăm brô 10 truh 15 čô mơnuih đôč. Jing lĕ anăn anih pơtlep hrăm hăng tơlơi gum pơčruh pran jua, drah kơtăk mơ̆ng tơhan hăng ană plơi ta, mơ̆ng blah ayăt Mi gum pơtlaih lŏn ia, pin ia Asanh tơdơi kơ sa rơnŭk pơblah kơtang, dưi hmâo krong bruă ană plơi čar Jlai, tiăp tal anih hơđăp đưm, črăn čar tui hơdră pơsĭt mrô 548 kơnăl 12 blan 6 thŭn 2022. Thŭn blan nao rơgao, thâo kơ lu mơta ƀơi pin ia Asanh, ruai akhan đưm ră anai phara laih. Samơ̆ hmâo sa tơlơi ƀu thâo pơplih, anŭn lĕ pin ia ƀu pơdah kơ pran jua kơjăp kơtang, rơgơi thâo săn drơi mơ̆ng tơhan hăng ană plơi Tây Nguyên, djơ̆ kơ tơlơi git gai mơ̆ng đảng, mơ̆ mơnuih song kơtang, tơpul grup djă phao kơtuang ană plơi Puih San Asanh lĕ pơgru ƀu rơđah.